Bao jü ki hani Xıd Alê Isme eve mordemunê ho şiyo hetê Erzingan, qol estene uza. A mesele ki zof muhim a. Nika Xıd Alê Isme ve mordemunê xo ra, silasorunê xo ra sonê, payîz beno. Ya. Payîz de ki, yanî usulê memleketê ma ra gore, zeyî rusenê çê pî. Ya. Yanî ya çêna, ya wae. Ya. Sona çê pîyê xo, nata tayê çî benê, do da yê ki halete danê ci. Ya. Yanî halete danê qarşılığı. Payîz de rusnêne. Payîz o tabî ya. Van her serre payîz de rusnêne. Tabî, payîz de sonê. Payîz o, payîz. Çike payîz de herkes mesela rameno, çîneno, dano we. Ya, ya. Her çî, ondan sonra bolluğun beno, her ki sae ki serre de rê ziyaret kenê sonê. Ya. Xıd Alê Isme ve qolê xo ra sonê Erzingan, hetê Karadeniz falan uza, tabî o zaman pesewe şînê dêne, danê piro. Tola kenê, miletî ki eşqayê vanê, nika vanê terorîst, o zaman ki eşqayê vatêne. Ya. Vanê eşqayê, tersunê eşqayê ra kes, eke ferq nêvekî nîno êndî. Çike nanê pa kisenê. Ya. Qanun çin o, adalet çin o, kes kes ra pers nêkeno. Xora bê jû aşîra xo bî, toa xo bî, hêf xo cêno, eke her çî hurêndîya de maneno sono. Xıd Alê Isme mordemunê xo ra sono, silasorunê xo ra sono Erzingan, Erzingan de erzenê suke ser, tolan kenê, her çî cênê. Efendim, quyum ra cênê, manîfato ra cênê, xalî ra cênê, nîyo ra cênê, yenê. Hata yenê ke doymê Pilemorîye ra uza wertê geme de êndî hama ke sodir vo. Eke sodir bîrê, milet vîneno, tepîya beklemîş kenê ke sewa vîne pesewe bîrê. Evet. Uza wertê geme de vindenê ke tepîya son de tarî vo ke bîrê. Îsê ro, sodir beno, nîya danê ke nîya ra wertê geme ra sona, hermet ve camêrdî ra danê pêro. Danê pêro. Werte de dedikodu esto, falan falan. Hermete yalvarmış bena, xatirê Haq sanê nîyo se kerde, mordemek asılmış beno ke cênîke ra faydalanmış o, yanî ayv o zewm nêvajîne falan. Velhasıl mordemek yanî ki tecavuz kero daha sonra falan. Yalvarmış bena, cênîke vana ke ya xatirê Haq san, pî san, ya ti çê ma de bakıcı ya, ti şuyanê ma wa. Vana, ti ve minona ma bîya pîle, nîya de axayê mi kî ve to güvenmiş bî, ez emanet do to ke ti mi berî çê pîyê mi. Va ça mi rê haqaret kena, ça leke erzena mi ser, meste wertê miletî ez çutir fetîyon falan. Nêvanê, gereke ti dest ra mi de falan. Cênîke o zaman vana, ma se vana, Haq ra bive ke vana nika Xid Alî Îsme îta bî, vejîyo vana. Allah Allah. Xid Alî Îsme qolê xo ra kî o werte birde uza benîme kî. Cênîke dêma ke Haq xo de doğrîye bena. Wela ke jivatî bena falan, Xid Alî Îsme nêro vano ala şêro o siva o hermet o yê mordî yê kamî siva çik o. Şun cênanê vanê, van çêna ti kam a, çik a, ti hana hermeta kamî ya, sona kot, çê pîyê to kam o falan, tabî êndî ci ra qesey kena, vana îşte falan zana, ez nika de hermeta falan mordem, ne îşte çêna falan mordem, payîz o son çê pîyê xo, no çê ma de şuane vate, mêrdê mi kî ardo tayê zembîl membîl kerdo na terkî ostor ke ma şîme, werte na birde, no kî amo mi rê sarkitên keno. Yalvarmış bi, ez honde ci ra rica kon, onca qewul nêkeno falan vake. Neyse vano, tamam çêna mi to ra qismet kon vano. Ti ke nika şêrê na çê pîyê xo vano, çê pîyê to çi danê to? Îşte vana nêzon çi danê mi, ey nêzon ama ti nata nika terkî ostorê to de çi esto? Îşte vana ma quzu dönme kerdo, na o, ha o falan şu bu. Tamam vano. Peki vano, ey ra vano ke ti ça na cênîke ra nîya ew kena, tabî o beno rişa maneno, yanî Haq pêş rişa nêkero. Keno rişa maneno, neyse vano, Tu keno herhalde, tu hanî keno, tu keno rîyê dey ra. Neyse, ey vano ke ero to ça nîya kerd, ez nika ke qersunê to ra nê, ya kî mi nêvano ama tu keno ci, tu keno ci, ey verdano ra, nêkiseno yanî. Vano ke, a ra vano, nika ti ke şêrî çê pî xo çi danê to? Vano nêzon. Vano pekî, ana çîyo to kerd têgö bena çê pî, ey ke ta ronê. Ez ke honde na çî ney, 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 hey to dîne pê qayîl bena? Vano ez qet toa nêwazon. Vano qey? Vana to namusê mi xelesna, efendim, Haq to ra rajî vo, endî ez to ra rajî, Haq rajî falan. Peki vano to ra qesê pers kon, ti ke kota tenge to qesê va, ala yeno ra to vîr, vano çi va falan, ala vazê ya, vana, va Haq ra ke dilegê mi esto îşte falan. Ha, vana tamam, vana, va Haq ra nika neger va ke Xidê Alî îsmê ta vejîyo falan. Ma vano, çena vano, Xidê Alî îsmê ez o vano. Vano ez o. Ginena verê lingu ro tabî. Ya vana ti dema ke Haq xo de doğru nîyo ke ti ez xelesine falan. Tabî o ta şîmî da bar keno. Di tanî mordemûnê xo fîno ra ci mordemek. Va na verî tekrar çê mêrdî. Ya. Îşte vazê ke, vazê na vazîyetî. Uza ra endî yenê. Tabî son zaman de ke vêreno ra, ewil bir kapat da.